Arkoi niphai 27 Nijang Karbi Anglong Dera arlok Nortengbe Rongmekar Hemari Teron alangli arjuding krui pen Sikur along kedodun pen pini puthot Karbi Honghari adhorom along kechevangthu. Lasonsi Arkoi niphai 27 Nijang Karbi Anglong Dera arlok Nortengbe arong amekar Hemari Teron alangli arjuding krui pen Sikur along dodun pen dodun puthot non Karbi Honghari adhorom kachiroithu. Laso amei along kachetongdun Karbi Honghari Tiripi amei along Bidi Sarpo Borsing Terang, Karbi Honghari Tiripi amei along Saiklembang Maiphu Chandra Sing Kro, Karbi Honghari Tiripi along pachethang chunbang Mensing Teron, Karbi Honghari So-arlo Amei Tiripi ahin pen Maiphi Sangpi Basapi Teronpi, Klembangphi Priya Inghipi, Klembangphi Kachai Kropi atum ta chetongdun. Amei along Dera arlok Nortengbe arong amekar do-an tame bangphutin ta chetongdunsi mei ingsamjin pen arjudun. Bangso amei along Honghari Tiripi amei along Bidi Sarpo Borsing Terang ahin pen Karbi Honghari keplang kephi lapen ason amung do-an ta thanpon. Alangli kethanpon ke Karbi atum ke hako pirthe keplang penta kethok kejir adan adi pensi kepi, lasi ilitum Karbi Honghari atum ke ilitum adhorom ke Honghari pusi alangli thanpon. Atheke Karbi atum ha pirthe keplang mindar keplang penta arnam arni ke inglong arlok hoi inglong hoi langjeng aphanta ardom lapen hemang tari rang tarta itum ke kardom kardi adan adi pensi kepi pusi alangli thanpon. Bangso amei along Saiklembang Maiphu Chandra Sing Kro ahin pen Karbi Honghari aron atang mesen pen thandun pen Karbi kachetong arat aphan anta alangli ning aklong pen choro pajirpon. Labangso adunthu aphi Karbi Honghari Dera arlok aro amei, Karbi Honghari So-arlo Dera arlok aro amei ta sengpon pusi alanglitum pen pachinipon. Bangso aphi Karbi Honghari So-arlo Amei Tiripi Sangpi Basapi Teronpi ahin pen Karbi animsopimar atum kachingthang apindeng sumpot lapen ilitum Karbi adhorom along ke so-arlo atum ta kacherop kachethudun ke kenangsot puta alangli ahin pen than pajirmipon. Tangte non ilitum apherangke Hemari Teron aphan karjupon alamthe le ilitum puthot arjupon thu sena. Nangli ke dak arong agaonbura lo ma? Kalang lo. Nangli men koson? Tangkai Bey. Te la non pu alangli Teron sangho ke nangli rong amekar lo ma? Oh, kalang lo. Labangso a Teron asangho alangli aphrang ke Sikur si kedo, seta non Honghari kechevang ke nangli tong kether kehap dam ma, mate nangmekar nangmethur pen chelang tong kether kehap dam tong Honghari nangdunthu nangji pu kipu dam ma? Kali, bang aning kangsam pensi bang rong asar neliphan nangkethanlo. Netum korte banghini vet, lengla ason monit vet, amat chikang leng longlelo, ne ik ta Honghari si dolo po, ne Honghari si do po, lapen phi angthun pu angthun tirim teram, arnam arni kate, ne hem bang, ne hem the along ne chiri si do po ne, bidi sore ne thekthe re anta ne hem bang, ne hem the ne don ne rap along ne charjupo, mat pini pen ke Honghari si nangdun pon nai tema. Keklem dam along, neli ta nangklempo nangdampo pusi neli long eva. Nangli korte, nangli po, nangli pai atum, nangli phu atum aphrang penta Sikur ma? Kali, aphrang. Sikur kali. Te nanglitum ahem bang, nanglitum ahem the, nangli nuet tong Sikur idun ma? Nangli po pen lo. Nangli po pen. Kopi akesung ajoine si nangli Honghari aphan che-o bu pen Sikur idun lo? Laso ahut ha. Kesar ahut pen ha. Laso ahut pen neli keso pensi. Keso. Keduri. Amang. Lapensi keduri si kereng. Oh. Ai than. Si chilang ason ha. To ante nangli halaso ahut keso pensi kedun lapulo. Ante non nangli Sikur che-o kangbup pen non Honghari along kechevangthu ke ante kopi pen ajoine si puthot kechevangthu lo? Neli tirim teram pen chinghon pen lo. Tirim teram. Chevangthulo pu don rap pen ta ne-et nangji, lapen don rap pen ta isivet nangji pulo. Pen pu korte ta hanivet mati. Lapen ta dorap pet po lo. Lapen pen lo. Nangli somar aphai bang ko-an lo? Bang pho lo. Bang pho. Nangli men koson lo? Neli men Hemari. Nangli kure? Teron. Nangli chor amen ke? Minu Beypi. Minu Beypi. Ante non nangli Sikur dundet aphi ningkan pho throk dodet pen nangli hadak ta rengdok rengni lo kedodun ke. Seta halaso abang chitur kangchor si itum Karbi akhei ke hako pirthe keplang pen ta chethok chejir vophi pen karkli ta rengbom vangbom pu nangli ning non chirui si vanglo. Tangte nangli non Honghari along chevang ke nangkai dingpi dingpo ta Honghari along tong dover pu ma? Honghari along si dover. Puthot chirui thuthelo. Chirui thuthelo. Sikur dotik ahut kopi arpu si hadak kedengdunlo? Deacon arpu si dengdunlo. Deacon arpu ke chethan kangpet lo bo? Chethan kangpet lo. Te nangli non dak ke nanglitum Sikur dotik ahut nanglitum itum aphi, itum aphu, iliso, ilisu, lapu pine tirim teram kachingduk do ma? Ave. Laso ave ajoine si neli ta kevanglo. Pulote nangli la, nangli phu, ili phu, iphu raprap, iphi raprap, terim raprap, teram raprap. Laso kachelan nangji, kachelan honji, lapen nangli ning kachethe pensi nangli pini puthot Honghari along chevangthulo. Kalang. Terim teram phu angthun phi angthun, pene arnam arni ta nangli chirimpo ma? Chirimpo. Yo keme arni keme moseng adam lo dapsi. Da, ili me atum, ili ingjir atum ta bang arnisi ako border lo keso kun-e pen tame Christian dunjuilo. Lasi pini arni ajo keme arni keme bang vanglo. Rong asar along vang, sepa asar along vang si pini nangtum along nangdunpo Honghari puthot chevangthupo pusi bang aning angsam si vang si pini arni Hemphu aphan, Pirusingya, Prosingya, Pi Mukrang, Pu Mukrang aphan bang si dak paktang, dak paktang, dak paklar, dak paklar lo. Si neli rat neli det ta bang si tirim ingbode, teram ingbode, pisa pisa ke ingbodeji pusi bang aning chukelang, tin chukelang pensi pini arni ke nelitum Honghari along ke. Karbi Honghari ke titi ma longri okpa ta chuma phang. Tum pini arni ke, pini arni pen lang. Ili me atum, neli ingjir atum Honghari vanglo. Akai dingpi ni siri ni pharo, api mesai basi pini dak pangtang hak pangtanglo pini. Hemphu bo sangtare langlo. Lasi pini pen ke alanglitum akai kereng me kedo me aphansi arnam pachitom sa nang. Nang, to da bata bata ni da, ni me atum ni, ni atum, ni so atum ni, yo atum ke, yo, kan si ako, ni si yo, yo, ne ke si pen, ke pen, kami pu, si mat ani pen ke, lasi pini arni, ni ajo ke, ya, ni so atum ni, yo atum ta, bang, Honghari anso si, bang, pini arni, pini adam ke bang, dak la, ni me, la, lapen ni ingjir ta bang, Honghari chevanglo, anso si, chethe pading na, anso si, sokong rumat ke klar kona, chethe pading, anso si nang komat na, nang, ko tam terang dak pen, Pirusingya, Prosingya nang dak pen, nang, anso si, uwe suri uwe pharo ta, nang pen, nang peri kona, pen, arnam ahai pen, nang tu, anso si, sokong rumat nang klar kona. Nijang Karbi Anglong Derar Loknor Tengbe arong amekar Hemari Teron alangli arji dingkrui pen sikur along dun kedodun aphi puthot Honghari along kachevangthu along bangso arong agaonbura aphan Karbi Honghari Tiripi Amei along bidi sarpo Borsing Terang ahin pen manpeng kethe parpik Karbi poho pen rong asar aphan archopon. Lasonsi arji dingkrui pen hong sikur along kedo alangli Hemari Teron puthot Karbi Honghari along nangchiruithu alangli kamunthi amun chiklo-vi pen puthot Karbi aron atang phi angthun phu angthun tirim teram hengtar hengtar alangli virdetji mo Karbi akhei ta arnisi ke ilitum Honghari aphan khikhe te un-e pu chematha dam pen alang puthot Karbi Honghari Amei along chevangthu lapen Karbi Honghari dhorom alang puthot kachirimpon pen ajok Karbi Honghari Tiripi Amei sai klembang meiphu Chandra Sing Kro ahin tame alangli Karbi poho pen ro archopon. Karbi Honghari Tiripi Amei ahin pen sitame alangli Hemari Teron ahentun isi aphan ke Karbi Honghari Amei pen dengpon pamelo pusi nelitum Public TV Karbi Anglong channel ahin birta nangpale. Manpeng. Angpeng. Laso adim pen ponlo. Laso adim along abangke isi alam do alam ke alangli ke je ha lahui adim along abangke ne tirim ave teram ave tirim chitur atum pen ak teram chitur atum pen ak amatsi ne pu aphan chinghon ne pi aphan chinghon ne pi sar aphan chinghon ne pi sar aphan chinghon do. Lasi halahui atum aphan chikimo longle ba chong chotong longle chu chingri longle pulo tangte ne do thekthe pu ajoine si alangli pu chevanglo pulo aning kangsam si chevang pulo. Pen laso ke bang mane kether kehap mane kapurai tap lo pen le ke chevang ni ning akong kachematha pen ne pu chevanglo. Lasi ne kading si ne Honghari pu ateng pen ne pusi alangliphan ta isi ruar vanglo.